הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת שבת דף ק"ח. הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת שבת דף ק"ח, פינף שורות פון אויבן. אונז האבן געהאט פריער אין די משנה א חיה און א עוף אויב מען מאכט זיי בלוטן, נישט בלוטן, ארויסקומען בלוט, מען מאכט זיי א בייל שבת איז חייב. טייטש אין אנדערע ווערטער זיי האבן א הויט. א חיה און א עוף האבן א הויט. מ'גייט רעדן זייער א שיינע גמרא, אמר רב הונא, כותבין תפילין על גבי עור של עוף טהור. אז דו נעמסט א פייגעלע, א כשר'ע פייגעלע, א טהור'ע פייגעלע, דו שעכסט עס, אדער דו הרג'סט עס, און דו ארבעטסט אויס די הויט, און דו מאכסט פון דעם פארמעט, קענסטו שרייבן אויף דעם תפילין. אמר רב יוסף מאי קא משמע לן, וואס האט רב הונא מחדש געווען? וואס וויל ער מיר זאגן דאית ליה עור אז א אז א פייגל האט עור און ס'איז גענוג שטארק צו שרייבן אויף דעם א תפילין? תנינא אונז האמיר דאך געלערנט א משנה אונזער משנה החובל בהן חייב אין אונזער משנה דא אויף דף ק"ז שטייט אויב איינער מאכט א בייל שבת אויף א פייגעלע איז ער חייב ווייל ער האט א עור. אמר ליה אביי האט אביי געזאגט פאר רב יוסף טובא קא משמע לן. זייער א גרויסע חידוש לאזט ער אונז הערן רב הונא מיט דעם וואס ער זאגט אז מען מעג שרייבן תפילין אויף הויט פון א פייגל ווייל דאי ממתניתין פון די משנה הוה אמינא וואלט איך ווען געקענט מיינען ביסט גערעכט טאקע אז א פייגל האט א הויט אבער מיט דעם אלעם אפשר טאר מען נישט שרייבן אויף דעם קיין תפילין כיוון דאית ביה נקפי נוקפיה ס'האט דאך פול מיט פעדערן ווען דו רייסט ארויס די פעדערן באקומט דאך א לעכעלע דארט ניין? איז לא, אפשר איז עס נישט כשר צו שרייבן אויף דעם קיין תפילין, ווייל די לעכעלע איז מפסיק אויף די אות, ס'איז נישט קיין גאנצע אות, זאגט רש"י, ווייל עס שטייט וכתבתם זאגט רש"י, דרחמנא אמר וכתבתם, וכתבתם ליינט זיך ווי צוויי ווערטער, כתב, תם, שרייב, גאנצע אותיות, איז אפשר טאר מען נישט שרייבן אויף א הויט פון א פייגל? קא משמע לן קומט רב הונא זאגן א מורא'דיגע חידוש אז מען מעג שרייבן אויף תפילין אויף א הויט, כדאמרי במערבא אזוי ווי די חכמים אין ארץ ישראל זאגן, כל נקב שהדיו עוברת עליו, אויב די לעכל איז אזוי קליין אז די טינט האלט זיך אויף דעם, אינו נקב איז עס נישט קיין לאך וואס פסל'ט פאר שרייבן תפילין. איז נאכאמאל, רב הונא זאגט מען קען שרייבן אויף א עוף טהור. פרעגט די גמרא מתיב רב זירא האט רב זירא געפרעגט א קשיא, שטייט אין א ברייתא ביי עולת העוף ושיסע אותו בכנפיו, אז דער כהן צורייסט דעם פייגל אין די לענג פונעם רוקן מיט די כנפיו, מיט די פעדערן, און ער לייגט עס אויפן מזבח. קומט אויס די פסוק זאגט מיר אז וואס להכשיר את העור, אז מען מעג מקטיר זיין. זאגט רש"י לימדך הכתוב שאינו צריך הפשט, ווען מען איז מקטיר, שמעון, ווען מען איז מקטיר א עולת בהמה אויפן מזבח, וואס טוט מען פאר מען לייגט עס אויפן מזבח? ופשט, יא? מען נעמט אראפ די הויט, אבער דא שטייט ושיסע אותו בכנפיו להכשיר את העור, אז מען קען עס ארויף לייגן מיט די הויט. נו ואי סלקא דעתך עור הוא, אויב זאגסטו מיר אז די. אז די ס'האט א דינע הויט, היכא מרבי ליה קרא, ווי זעה איך א פסוק אז מען מעג עס מקטיר זיין? וואס די קשיא מרדכי? די עור פון א עולת בהמה טאר מען נישט לייגן אויפן מזבח, אויב זאגסטו דא אז א עוף האט עור, ווי זעהסטו אז די תורה זאגט אז מען מעג עס מקטיר זיין? אפשר דארף מען עס יא אראפ נעמען? וואס זאגט וואס זאגט די ברייתא ושיסע אותו בכנפיו להכשיר את העור? תוספות פרעגט איך פארשטיי נישט, שטייט דאך בפירוש הא אפילו ניצוץ שבכנפיים מרבה קרא, אונז האמיר דאך געהאט דארטן אין פרשת ויקרא אין לך הדיוט, זאג, א מענטש קען נישט שמעקן געווענליך א פארברענטע א פארברענטע פעדער. די תורה דאך איז בפירוש מרבה, תוספות ניין, עס קען זיין ער איז נאר מסביר, ער איז נאר מרבה די ניצוץ, אבער די האר אליינס אפשר וואלסטו יא געדארפט אפשינדען. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט עור הוא ורחמנא רביא, עור הוא ורחמנא רביא. אז די תורה זאגט ושיסע אותו בכנפיו, יעצט מרדכי כ'דארף אביסל דא, וואס איז די קשיא וואס איז די תירוץ? פרעגט די גמרא נאכאמאל, ואי סלקא דעתך עור הוא היכא מרבי ליה קרא, עור הוא ורחמנא רביא. אה, איך קען, איך פארשטיי שוין. איך קען זאגן ושיסע אותו בכנפיו. אז ס'האט נישט קיין עור. א עוף האט נישט קיין עור. און ושית אותו בכנפיו, לייגסט עס אויפן מזבח מיט די כנפיו, מיט די פעדערן. אבער אז דו זאגסט אז ס'איז א עור און מ'קען שרייבן אויף דעם תפילין, און החובל בהן חייב, ווי האסטו א פסוק אז, דאס זאגט טאקע דער פסוק בכנפיו מיט די הויט. איכא דאמרי אז ס'איז צוגעגאנגען אביסל אנדערש די די דין ודברים צווישן רב זירא מיט אביי. אמר רב זירא, אפילו רב הונא זאגט אז מ'מעג שרייבן תפילין אויף א עור פון א עוף טהור, אף אנן נמי תנינא, אונז האמיר געלערנט טאקע אזוי אין א ברייתא וואס שטייט ושית אותו בכנפיו, לרבות את העור. איז אי אמרת בשלמא אויב זאגסטו עור הוא אז א פייגל האט א עור איז היינו דאיצטריך קרא לרבויי דארף איך האבן א עקסטערע פסוק מרבה צו זיין אלא אי אמרת לאו עור הוא אמאי איצטריך קרא לרבויי קומט אויס אז רב זירא זאגט איך האב א ראיה ושית אותו בכנפיו אמר ליה אביי ניין א ראיה האסטו נישט לעולם אימא לך לאו עור הוא איך קען זאגן אז א פייגל האט נישט קיין עור איי וואס די ושית אותו בכנפיו ואיצטריך די פסוק דארף מען קומען לאזן הערן ווייל סלקא דעתך אמינא כיוון דאית בה פרצי פרצי, די פייגעלע האט דאך אסאך לעכערלעך, וואלט איך געקענט זאגן מאיס אז ס'איז מאוס אז מ'זאל עס נישט לייגן אויפן מזבח, איז קא משמע לן קומט די פסוק ושית אותו בכנפיו, על כל פנים נאכאמאל, לאמיר נישט פארקריכן פון די הלכה, רב הונא האט מחדש געווען אז מ'קען שרייבן תפילין אויף הויט פון א טהור'ע פייגעלע. יעצט וועל מיר זען צו מ'קען שרייבן תפילין, שמעון גייסט בר מצוה האבן. צו מ'קען שרייבן תפילין אויף הויט פון פיש. ובעו מיניה מר בריה דרב הונא ברב נחמן בר יצחק מהו לכתוב תפילין על גבי עור של דג טהור, צו מ'מעג שרייבן תפילין אויף א הויט פון א טהור'ע פיש, אמר ליה, אם יבוא אליהו ויאמר. אליהו הנביא וועט קומען און וועט אונז זאגן צו מ'קען שרייבן וועט מען וויסן צו מ'קען שרייבן, יעצט ווייסט מען נישט. פרעגט די גמרא וואס הייסט אליהו הנביא? אליהו הנביא אליהו הנביא גייט זאגן הלכות? תורה לא בשמים היא, מאי אם יבוא אליהו ויאמר, זאגט רש"י, היתר ואיסור אין תלוי בו, דלאו בשמים היא, די תורה איז נישט אין הימל זאלסט מיר קומען, אילימא אז מיר וועלן זאגן איך דארף האבן אליהו הנביא פאר די מציאות, אי דאית ליה עור אי דלית ליה עור, וואס מיינט ער צו זאגן אויב אליהו וועט קומען זאגן? איך ווייס נישט צו ס'איז דא א הויט צו נישט, הא חזינן דאית ליה עור, קוק, א פיש האט א הויט? פיש האט הויט, ועוד, כ'קען דיר ברענגען א ראיה פון מסכת כלים, ווייל ס'דא א משנה אין מסכת כלים, עצמות הדג, ביינער פון א פיש, ועורו און הויט פון א פיש, מצילין באוהל המת. אז דו האסט לאמיר זאגן א טויטע מענטש אין א שטוב, אלעס וואס ליגט אין די שטוב ווערט טמא, אבער אז דו האסט א כלי חרס וואס איז צוגעדעקט צמיד פתיל שייע, איז די זאך, די עסן וואס ליגט אין די כלי, אין די, אין די, אין די קאנטעינער, ווערט נישט טמא. אויב די קאנטעינער איז צוגעדעקט מיט א ביין פון א פיש, ביינער זענען נישט מקבל טומאה, קען עס מציל זיין מן הטומאה. הויט איז נישט מקבל טומאה, קען עס מציל זיין מן הטומאה. איז עורו של דג, זאגט רש"י לפי שאין מקבלין טומאה, אז ס'איז נישט מקבל טומאה, איז עס מציל. נו, זעה איך דאך בפירוש אז ס'איז דא אזא מציאות ווי הויט, אויב וואלט ער נישט געווען קיין מציאות וואלט ער געווען ווי די פיש פלייש, די פלייש פון די פיש, די פלייש פון די פיש איז עסן, די פיש אליינס איז מקבל טומאה, קען ער נישט מציל זיין, סאו וואס מיינט אם יבוא אליהו אלא? ער מיינט אים צו זאגן אם יבוא אליהו ויאמר אי פסקה זוהמא מיניה אי לא פסקה זוהמא מיניה. פיש, הויט פון א פיש איז א פארשטינקענע זאך, און מען קען דאס נישט אויסארבעטן, אויב אליהו וועט קומען זאגן אז ס'איז א מציאות אז מען קען מאכן פון דעם א פארמעט, וועט מען קענען שרייבן תפילין, וועגן דעם ווערט גע'פסק'נט אז מען קען נישט שרייבן קיין תפילין אויף הויט פון פיש, ווייל ס'איז א פארשטינקענע זאך. גייט די גמרא פארציילן א מעשה, שמואל מיט קרנא זענען הוו יתבי אגודא דנהר מלכא, זענען געזעצן ביי די וואסער, וואס די וואסער האט געהייסן די די קעניגליכע וואסער, די נהר המלך. שוין, פלוצלינג זעען זיי ווי די וואסער הייבט זיך אויף, חזינהו למיא דקא דלי, ס'הייבט זיך אויף, די טייך הייבט זיך אויף העכער און העכער, אויך האבן זיי געזען ועקיריה, ס'איז שמוציג. אמר ליה שמואל, רופט זיך אן שמואל פאר קרנא, ס'מוז זיין גברא רבה קאתי ממערבא, ס'קומט א גרויסע איד פון ארץ ישראל, וחייש במעי, און ער האט בויך ווייטאג, ער האט דייעריע, ער דארף זייער אסאך ארויסגיין אין בית הכסא, במילא וקא דלי מיא לאקבולי אפיה קמיה, די וואסער הייבט זיך אויף כדי ער זאל זיך נישט פארשעמען. די וואסער הייבט זיך אויף ער זאל זיך נישט פארשעמען. טייטש איין צד עקירה זאגט רש"י ענין צער, משום צערו שאף הוא עכור, ומפני שלא היה רוח מנשבת וראה המים נעשין גלין, ער האט געזען ס'איז נישט עפעס א ווינטיגע טאג, ס'הייבט זיך פשוט אויף, הבין האט ער פארשטאנען, הערסט רש"י? שיינע רש"י, שלכבוד אדם גדול הוא, והנהר היה משוך מארץ ישראל לבבל ס'איז געקומען פון ארץ ישראל. רופט זיך אן שמואל פאר קרנא זיל תהי ליה תהי ליה אקנקניה. גיי טשעק אים אויס. זאגט רש"י וואס הייסט תהי ליה אקנקניה? הריח בו בקנקנו גיי שמעק אים. אויב איז ער אויב איז ער וויין אדער איז ער עסיג. ס'טייטש אויב איז ער א גרויסער מענטש. אזל איז קרנא געגאנגען אשכח האט ער געטראפן אז רב איז געקומען פון ארץ ישראל מיט א שיף. האט רב פארשטאנען, האט קרנא פארשטאנען אז רב איז דער אדם גדול, אמר ליה האט אים רב, האט אים קרנא געפרעגט, מנין שאין כותבין תפילין אלא על גבי עור בהמה טהורה, פון ווי לערן איך ארויס אז מען קען נאר שרייבן תפילין אויף א הויט פון א בהמה טהורה, אמר ליה דכתיב למען תהיה תורת ה' בפיך והיה לך לאות על ידך ולזכרון בין עיניך למען תהיה תורת ה' בפיך, וואס הייסט בפיך? מן המותר בפיך, פון א מין בהמה טהורה וואס דו מעגסט עסן. פרעגט ער אים מנין לדם שהוא אדום, ווי ווייס איך אז בלוט איז רויט? אין מסכת נדה זאגט מען א פרוי ווען זי זעט בלוט איז זי טמא. זאגט די משנה וואסערע קאלער? רויט. זאגט רש"י דא איי שווארץ? שווארץ איז אויכעט רויט, ס'איז נאר געשלאגן געווארן, על כל פנים ווי זעסטו אין די תורה אז די קאלער רויט איז בלוט? שנאמר וואס שטייט ויראו מואב מנגד את המים אדומים כדם, די מואבים האבן געזען די וואסער אז ס'איז רויטלעך ווי בלוט, די נס וואס דער אייבערשטער האט זיי געמאכט אז זיי זענען צוקוועטשט געווארן דארט און ס'האט אנגעפאנגען רינען די בלוט אין די וואסער, זע איך פון דא אז רויט איז בלוט. פרעגט אים קרנא נאך א קשיא, מנין למילה שהיא באותו מקום, ווי ווייס איך אז אויף די אבר הזכר דארט מאכט מען די מילה? ווי זעסט ווי זעסט עס אין די תורה? האט ער האט אים רב געענטפערט זייער שטארק, ס'שטייט דא ערלתו, בשר ערלתו, ונאמר להלן שטייט ביי ערלה, וועסט אריינקומען ארץ ישראל, וערלתם ערלתו את פריו, סאו ערלתו ערלתו מה להלן דבר שעושה פרי, פונקט ווי ביי ערלה רעדט מען פון א בוים וואס מאכט פירות אף כאן דבר שעושה פרי, די אבר וואס וואס די אבר הולדה. פרעגט אים קרנא אימא לבו, איך טרעף דאך אויך אין די תורה די ווארט ערלה, דכתיב ומלתם את ערלת לבבכם, עטס זאלטס ענק עטס זאלטס ענק מל'ען ענקער פארשטאפטע הארץ, אדער אימא אזנו, אפשר די אויער, אפשר זאל מען מאכן א ברית מילה אויף די אויער, ווייל ס'שטייט הנה ערלה אזנם. און די אלע אלע וואס מאכן חוזק פון חסידים, הערסט? ביי חסידים זאגט מען נישט קיין, חסידים זאגט מען דאך נישט קיין תחנון צוויי טעג נאך פורים. שיתסר איז שיפסע, ווייל ס'איז געווען א הוה אמינא אין די גמרא אז אפשר פורים איז שיתסר איז שיפסע. נו זאגט ער אפשר דארף מען מאכן אויך א הוה אמינא, מאכן דא לויט די חסידים זאלן מאכן אויך א הוה אמינא, אלעס מאכן ליצנות. על כל פנים, אזוי איז עפעס א, א גאנצע פרשה. דא ענפערט ער אים דנין ערלתו טמא, די ווארט ערלה, מערלתו טמא פון די ווארט ערלה, ואין דנין ערלתו טמא מערלה שאינה טמא, דא שטייט ערלה אזנם, ס'שטייט נישט די ווארט אויף פלעין ערלתו, על כל פנים רב האט גלייך פארשטאנען אז ער וויל אים דא טשעפענען, וואס וואס פרעגסטו מיר, פרעגט מיר א קשיא אזא קשיא, ער קומט צו פארן און ער פרעגט אים שוין, אמר ליה מה שמך? פרעגט אים רב, זאגט ער אים קרנא, אמר ליה האט זיך רב אנגערופן יהא רעוא, זאל זיין די ווילן פונעם אייבערשטן דתיפוק ליה קרנא בעיניה, זאל דיר ארויסוואקסן א הארן אויפן אין דיין אויג אריין. וואס קומסטו מיר דא טשעפענען? זאגט רש"י הבין בו שלנסותו בא, ער קומט אים דא טשעפענען. שוין. לסוף, וואס איז געווען די מעשה צום סוף? אייל, ווי קומט אריין די גמרא דא? אה, ווייל ווי ווייס איך אז מ'קען שרייבן תפילין אויף א הויט. לסוף עייליה שמואל לביתיה, שמואל האט אריינגענומען רב אין זיין שטוב, שמואל איז געווען א דאקטער, שמואל האט פארשטאנען אז ער האט א שטארקע דייעריע דארף מען אים מאכן אכליה נהמא דשערי האט אים געגעבן צו עסן ברויט פון גערשטלעך, וכסא דהרסנא און האט אים געגעבן צו עסן קליינע סארדינס, ואשקיה שכרא האט אים געגעבן צו טרינקען ביר, ולא אחוי ליה בית כסא, ער האט אים נישט געוויזן די בית כסא, כי היכי דלישתלשיל. אז וואס? ער זאל נישט קענען ארויסגיין. ס'איז זאכן וואס די אלע זאכן זענען דאך משלשל זאגט רש"י. אז ולא אחוי ליה בית כסא זיך איינהאלטן. אזוי ווערט געברענגט א עצה פאר דייעריע. אז דו האלטסט עס צוריק מיט אלע כוחות, ווערט עס צוריק פאר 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 להט רב, רב האט נישט פארשטאנען וואס ער וויל דא פון אים, רב האט אים געשאלטן, מאן דמצערן לא לוקמי ליה בני, דער וואס איז מיך מצער זאל נישט האבן קיין קינדער, קיין זינען, וכן הוה, און אזוי איז טאקע געווען אז שמואל האט נישט געהאט קיין זינען, שמואל האט נאר געהאט טעכטער. פארוואס ווייל א קללה פון א צדיק אפילו פון א טעות איז מקוים. איינע פון די שאלות וואס רב וואס קרנא האט געפרעגט רב איז געווען צו מ'מאכט די ברית מילה ווי מ'מאכט די ברית מילה געפרעגט די גמרא כתנאי מנין למילה ס'איז א מחלוקת תנאים מנין למילה שבאותו מקום נאמר כאן שטייט דא ביי מילה ערלתו ונאמר להלן ס'שטייט ביי ערלתו מה להלן דבר שעושה פרי אף כאן דבר שעושה פרי דברי רבי יאשיה רבי נתן אומר אינו צריך דארף נישט האבן די גזירה שווה, איך קען עס ארויסלערנען פון די פסוק. הרי הוא אומר וערל זכר אשר לא ימול את בשר ערלתו. די ווארט זכר איז דאך א איבעריגע ווארט, קומט עס זאגן מקום שניכר בין זכרות לנקבות. די ברית מאכט מען אויף די פלאץ וואו ס'איז דא א חילוק צווישן א זכר און א נקבה. לאמיר צוריק גיין וואו מ'מעג שרייבן אלץ תפילין. תנו רבנן, די רבנן האבן געלערנט כותבין תפילין על גבי עור בהמה טהורה ועל גבי עור חיה טהורה ועל גבי עור נבילות וטריפות שלהן אפילו א טויטע וואס מ'קען נישט עסן שייע. ס'טייטש, מ'דארף מ'דארף עס נישט קענען טאקע עסן, ס'דארף זיין פון א מין וואס מ'קען עסן. ו ו אין די פרשיות פון תפילין נכרכות דארף מען ארומבינדן בשערן מיט האר פון א בהמה מיט א חיה פאר מ'לייגט עס אריין די בתים, און נאכדעם ווען מ'נייט צאם די בתים, ונתפרות מ'דארף עס צאמנייען בגידין מיט די אדערן פון כשר'ע בהמות, והלכה למשה מסיני, די הלכה למשה מסיני היא שהתפילין נכרכות בשערן ונתפרות בגידן. זאגט די ברייתא ווייטער אבל אין כותבין לא על גבי עור בהמה טמאה ולא על גבי עור חיה טמאה, ואין צריך לומר על גבי עור נבילה טריפה שלהן, און ואין נכרכות בשערן, און ואין נתפרות בגידן. זאגט די ברייתא וזו שאלה שאל בייתוס, איינער פון די בייתוסים האבן געפרעגט את רב יהושע הגרסי, מנין שאין כותבין תפילין על עור בהמה טמאה, ווי לערן איך ארויס אז מען טאר נישט שרייבן קיין תפילין אויף הויט פון א בהמה טמאה? האט אים רב יהושע געענטפערט דכתיב למען תהיה תורת ה' בפיך, דרש'נען די חכמים בפיך מדבר המותר בפיך, האט אים דער בייתוס געפרעגט אלא מעתה על גבי עור נבילות וטריפות אלו כתיבו, דו קענסט דאך עס נישט עסן, ס'איז דאך א נבילה! אמר לו, אמשול לך משל, למה הדבר דומה לשני בני אדם שנתחייבו הריגה למלכות, צוויי מענטשן די גאווערמענט דארף זיי הרג'נען, אחד הרגו מלך איינס האט די קעניג אליינס געהארגעט, ואחד הרגו איספקליטור, איינס האט געהארגעט דער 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 שר הטבחים, איזה מהם משובח, ווער איז משובח? הוי אומר זה שהרגו מלך, אז די קעניג הארגעט אים איז ער משובח, קומט דאך אויס די נבילות וטריפות ווער געהארגעט? דער אייבערשטער! אך מען פרעגט שוין דא, אלע שטעלן זיך שוין, וואס איז וואס איז מיט נחירות, האסט האסט אים מנחר געווען? נבילות וטריפות ווער געהארגעט? דער אייבערשטער! סאו אז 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 מען מעג שרייבן תפילין און מזוזות ווען מען שעכט א א א טהור'ע בהמה איז זיכער, נו פרעגט ער אלא מעתה אויב אזוי פרעגט רב יהושע דער דער בייתוסי פרעגט אים יאכלו, זאל מען עס קענען עסן דעמאלטס אויך? אמר לו תורה אמרה לא תאכלו כל נבילה ואת אמרת יאכלו, דאס שטייט דאך שוין קלאר אין די תורה, האט ער אים געענטפערט אמר ליה קלות, זייער שיין געענטפערט און איך בין מודה צו דיין טעם. מען הייבט אן א פרישע משנה, אין עושין הולמי בשבת, מען טאר נישט מאכן קיין זאלץ וואסער שבת, אבל עושה הוא את מי המלח, אבער מען מעג מאכן זאלץ וואסער, די גמרא וועט שוין פרעגן, איז דאך א סתירה, וטובל בהן פתו, מען מעג איינטונקען די ברויט אין זאלץ וואסער, ונותנו לתוך התבשיל, מעג אריינלייגן די זאלץ וואסער אין א תבשיל. דאס איז שיטת תנא קמא. אמר רבי יוסי, איך פארשטיי נישט, והלא הוא הולמי בין מרובה בין מועט, וואס איז די חילוק צו אסאך צו ווייניג? די גמרא וועט שוין פרעגן, וואס מיינט ער צו זאגן, ס'איז מותר? אסאך אויך אדער ווייניג איז אויך אסור? די גמרא פרעגט. זאגט די הייליגע משנה ווייטער ואלו הן מי מלח המותרין, דאס איז דאס איז זאלץ וואסער וואס איז מותר, נושא שמן לכתחילה לתוך המים. ווער זאגט עס? רבי יוסי זאגט עס נאכאמאל. אמר רבי יוסי והלא הוא הולמי בין מרובה בין מועט. נאר וואס דען? וואס מ'טאר נישט? אבער די גמרא גייט האבן א הוה אמינא, אפשר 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 מעג מען יא. ס'טייטש אז מ'טאר נישט הולמי טאר מען נישט מי מלח אויך נישט. זאלץ וואסער טאר מען נישט מאכן שבת. נאר וואס דען? ווען וויאזוי מעג האסט עפעס א טריק פאר מיך? האסט עפעס א פאטענט וויאזוי איך מעג מאכן זאלץ וואסער? ואלו הן מי מלח המותרין, נושא שמן לכתחילה לתוך המים, או לתוך המלח, אז דו לייגסט אריין קודם די אויל, דעמאלטס מעג מען. לאמיר קודם פארשטיין די משנה, די משנה הייבט זיך אן מ'טאר נישט מאכן קיין זאלץ וואסער, הולמי, אבער מ'מעג מאכן מים, פרעגט די גמרא מאי קאמר, וואס זאגסטו? הולמי דאך זאלץ וואסער, אמר רב יהודה אמר שמואל אזוי, הכי קאמר, אין עושין מי מלח מרובין. טאר נישט מאכן אסאך זאלץ וואסער ווייל ס'זעהט אויס ווייל ס'זעהט אויס ווי דו ווילסט דא גיין מאכן די מלאכה פון מעבד, מעבד זיין אויסארבעטן, אבל עושה מי מלח מועטין, שיטת תנא קמא איז, שיטת חכמים איז, מ'מעג מאכן זאלץ וואסער אביסעלע. אמר רבי יוסי, האט רבי יוסי געזאגט, והלא היא הולמי, בין מרובין בין מועטין, וואס איז א חילוק אביסל צו אסאך? איבעיא להו די בני הישיבה זענען מסופק. רבי יוסי קומט זאגן לאסור אז מ'טאר נישט מאכן אפילו ווייניג, או להתיר אדער קומט ער זאגן אז אפילו אסאך מעג מען אויך. אמר רב יהודה לכאורה להתיר, לכאורה קומט רבי יוסי זאגן אז ווייל מדלא קתני רבי יוסי אוסר, וואלט זיך געקענט זאגן פשוט רבי יוסי אוסר, אז עס שטייט נישט רבי יוסי אוסר איז משמע. אמר ליה רבה איך פארשטיי דיך נישט. און איך פארשטיי דיך באמת נישט, און אלע פרעגן וואס די הוה אמינא אפילו איז. הא מדקתני סיפא, רבי יוסי אליינס פירט דאך אויס, ואלו הן מי מלח המותרין, די איינציגסטע וועג וויאזוי דו מעגסט מאכן זאלץ וואסער, אז דו לייגסט קודם אויל. מכלל איז געדרינגען אז רבי יוסי לאסור, אלא אמר רבה לאסור, וכן אמר רבי יוחנן לאסור. רבי יוסי קריגט, רבי יוסי האלט אז מען טאר נישט מאכן קיין זאלץ וואסער, אפילו אביסל. תניא נמי הכי האבן אויך אזוי געלערנט א ברייתא אין עושין מי מלח מרובין לשאת לתוך הכבשין צו מאכן פון דעם איינגעווייקאכטס, מען פלעגט דאך מאכן זאלץ וואסער צו איינווייקלען לאמיר זאגן קיוקאמבערס, מאכן פון דעם סאור פיקל אדער אנדערע זאכן שבתוך גיסטרא, געווענליך א גיסטרא זאגט רש"י כלי שבור של חרס נוצט מען נישט פאר גארנישט מען נוצט עס נאר פאר דעם צו מאכן אין דעם איינגעווייקאכטס, אבל עושה הוא מי מלח מועטין מעג מאכן אביסל זאלץ וואסער שבת ואוכל בהם פתו ונותן לתוך התבשיל, דאס טייטש די חכמים האלטן אסאך טאר מען נישט, ווייניג מעג מען. אמר רבי יוסי וכי מפני שהללו מרובין והללו מועטין הללו אסורין והללו מותרין, טייטש קומט אויס ס'איז דא א חילוק אין א אויב איז עס א מלאכה איז דען דא אזא זאך וואס זאגט אביסל מעג מען, מען מעג טון א קליינע מלאכה און א גרויסע מלאכה נישט, אלא יאמרו מענטשן זאגן מלאכה מרובה אסורה מלאכה מועטת מותרת, אלא קומען מענטשן זאגן אז מען מעג מאכן מלאכות, אלא אלו ואלו אסורין הן, נישט דא אזא זאך. מען טאר נישט מאכן קיין זאלץ וואסער ווייל ס'זעט אויס ווי דו ווילסט יעצט גיין מאכן די מלאכה פון עיבוד. נאר ואלו הן מי מלח המותרין וויאזוי קען מען מאכן מי מלח? נותן שמן ומלח אדער לייגסט מישט אויס קודם זאלץ מיט אויל, ס'איז שוין אפגעשוואכט די כח פון די פון די זאלץ, אדער שמן ומים דו לייגסט אריין זאלץ וואסער מיט אויל און די זאלץ פעלט, ובלבד שלא יתן מים ומלח לכתחילה, מען טאר נישט לייגן וואסער מיט זאלץ צוזאמען. און צולייגן שפעטער די אויל. על כל פנים וואס זעה איך פון די ברייתא מרדכי? קלאר אזוי ווי רבה מיט רבי יוחנן אז רבי יוסי אסר'ט. גייט די גמרא רעדן פון דריי ברייתות וואס הייבט זיך אן פון רב יהודה בר חביבא, און די גמרא געבט א סימן עזין, מען גייט רעדן פון עזין, שטארקע זאלץ וואסער, צנון, פון רעטעך און א אתרוג, סימן, תני רב יהודה בר חביבא, אין עושין מי מלח עזין, שטארקע זאלץ וואסער טאר מען נישט, פרעגט די גמרא מאי מלח עזין, וויאזוי ווייס איך ווען ס'הייסט שטארק אז מ'טאר עס נישט טון? רבה ורב יוסף בר אבא דאמרי תרוייהו כל שהביצה צפה בהן, אז א איי שווימט, זאלץ, ביסט אמאל געווען אין ים המלח? יא, אינטערעסאנט, איך בין נאך קיינמאל נישט געווען, איך בין שוין געווען מסתם דרייסיג פערציג מאל אין ארץ ישראל, בין נאך קיינמאל נישט געווען, איך פלאן נישט צו גיין. זאלץ וואסער מאכט אז מ'קען נישט. אז ס'איז אזוי שטארק אז דו לייגסט אריין א איי און ס'שווימט ארויף, דאס טאר מען נישט טון שבת. וכמה, אפשר קענסטו מיר זאגן בערך וויפיל? אמר אביי תרי תילתי מילחא ותילתא מיא, אז דו לייגסט צוויי דריטלעך זאלץ און א דריטל וואסער, דו צונעמסט, דו צוטיילסט דאס אין דריי, און א דריטל איז וואסער, דאס דאס טאר מען נישט טון. פרעגט די גמרא למאי עבדי ליה, פארוואס מאכט, וואס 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 זאל א מענטש, עסן קען מען דאס נישט, ס'איז דאך אזוי שארף, סאו וואס איז די נקודה פון דעם? די נקודה פון דעם איז אמר רבי אבהו למירייסא, מען מאכט פון דעם פיש זאפט, על כל פנים מען טאר דאס נישט מאכן שבת. די צווייטע ברייתא, תני רב יהודה בר חביבא, אין מולחין מען טאר נישט זאלצן אויף איין מאל אפאר שטיקלעך פון צנון אדער ביצה בשבת, מען טאר נישט זאלצן זאגט רש"י ג' וד' חתיכות יחד, שהמלח די זאלץ מעבדן ונעשין קשין און והוי תיקון דו ארבעטסט עס אויס. רב חזקיה קריגט, רב חזקיה משמיה דאביי אמר צנון אסור, רעטעך טאר מען נישט אויסזאלצן, אבער וביצה מותרת. ביצה, אזוי פסק'ען מיר אונז, דווקא רעטעך טאר מען נישט אויסזאלצן שבת, מ'מעג איינטונקען א שטיקל רעטעך אין זאלץ, אבער ג' ד' חתיכות טאר מען נישט, אבער ביצה מעג מען יא זאלצן. אמר רב נחמן מריש, הוה מלחנא פוגלא, איך פלעג אמאל זאלצן רעטעך שבת, ווייל אמינא כ'האב געטראכט, אפסודי קא מפסידנא ליה, איך בין עס מפסיד, איך בין עס נישט מתקן, ווייל דאמר שמואל, שמואל האט געזאגט, וואס איז די מעלה פון א גוטע רעטעך, פוגלא, חירפיה מעלי, א שארפע רעטעך, דאס איז גוט, קומט דאך אויס אז איך זאלץ עס און איך מאך עס ווייניגער שארף, איז דאך א סימן אז איך בין עס איך בין עס נישט מתקן. אבער כיוון דשמעינן להא דכי אתא עולא אז איך האב געהערט אז ווען עולא איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל ואמר האט ער געזאגט במערבא מלחי כשרא כשרא אין אין מערב אין ארץ ישראל זאלצט מען כשרא כשרא אז מען זאלצט תולין גבוהין עיגול עיגול מען זאלצט יא רעטעך האב איך פארשטאנען אז זאלצן א רעטעך מאכט עס בעסער איז ממילא מימלח לא מילחנא זאלץ איך מער נישט זאגט רש"י שתיהן ביחד אבער טבולי ודאי מטבילנא בשעת'ן עסן טונק איך איין איינצלווייז בעצם מעג מען עס אויכעט זאלצן אבער נישט צוויי אויף אמאל. די דריטע ברייתא תני רב יהודה בר חביבא אתרוג צנון וביצה אלמלא קליפתן החיצונה אויב ס'האט נישט די דרויסנדיגסטע שאלאכץ אינן יוצאין בבני מעיים לעולם וואלט עס געבליבן אין די מענטש פאר אייביג דאס טייטש מען מוז עס עסן מיט די שאלאכץ וואס הייסט וואס הייסט א איי מיט די שאלאכץ? די שאלאכץ פון א איי געווענליך איז די דרויסנדיגע שאלאכץ רש"י זאגט ער מיינט דא צו זאגן די ווייסעכל פון די איי. ער כאפט עס נאר אן צוזאמען זאגט רש"י די קליפה חיצונה דביצה היא החלבון זאגט רש"י די ווייסעכל אלא איידי דתנא בהדי אתרוג וצנון קליפה נקט בה נמי לשון קליפה זאגט רש"י אין יוצאין בבני מעיים שמתקשרין ומתקשרין ונעצרין מען ווערט קאנסטיפעיטעד מען קען נישט ארויסגיין אויב מען עסט א נאר די געלעכל פון א איי אדער רעטעך אזוי פירט מען זיך ביי אונז ביי ענק שיידט מען אפ רעטעך? ניין די רויטע רעטעך לאזט קיינמאל נישט. שיידטס אינגאנצן אפ פארוואס? פארוואס לאזט מען איבער אביסל? וועגן דער גמרא, יא? שטייט אויך פון רבי'ן מיין איך, פון רבי'ן בעל שם טוב. וועסטו זען אז אפילו די מענטשן וואס שיילן אפ אלע שאלאכצן, מאכט א וועדזשטעבלס די רויטע רעטעך. מענטשן מיינען אז מ'לאזט עס איבער וועגן די קאלער, ווייל ס'זעט אויס שיין, אבער ס'דארף בלייבן, אבער ס'פשוט זאל קענען ארויסגיין. כי אתא רב דימי אמר, לאמיר צוריק גיין פריער האבן מיר געלערנט, וואס איז די שיעור פון א שטארקע זאלץ וואסער וואס מ'טאר נישט מאכן שבת? אז ס'קען נישט אריינפאלן א איי. כי אתא רב דימי ווען רב דימי קומט צו אמר מעולם לא טבע גברא בימא דסדן. א מענטש האט זיך נאך קיינמאל נישט איינגעטרינקען, דערטראנקען אין ים המלח. ווען ס'איז אזוי געזאלצן, שווימט מען פון אויבן. אמר רב יוסף הפוכא סדום, סדום האט זיך איבערגעדרייט, והפוכא מילי, אלץ איז איבערגעדרייט, און גברא הוא דלא טבע, כשורא טבע. כאטש משמע פון רב דימי איז משמע אז אז א מענטש האט זיך נאך קיינמאל נישט, וואס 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 זאגסטו דא? וואס וואס קומט רב דימי דא זאגן? א מענטש האט זיך נישט איבערגעדרייט? א מענטש האט זיך קיינמאל נישט דערטרינקען אין א האלץ? אמר ליה אביי, לא מיבעיא קאמר, ער מיינט צו זאגן לא מיבעיא, לא מיבעיא כשורא העלצער איז אפילו בכל מימות שבעולם לא טבע, ווי איז דא א האלץ אין א טייך אלץ שווימט עס ארויף, אלא אפילו גברא דטבע בכל מימות שבעולם בימא דסדום לא טבע, למאי נפקא מינה וואס קומסטו מיר דא מחדש זיין וואס איז מיר א חילוק אז די די וואסער פון סדום איז אזוי די וואסער פון ים המלח איז אזוי שארף, וואס ווילסטו דא ארויסברענגען עפעס? די אלע צדיקים האבן נישט גערעדט סתם זאכן זיי האבן דאך עפעס געוואלט ארויסברענגען עפעס הלכה למעשה. וואס וויל ער מיט דעם זאגן אז די וואסער פון סדום איז אזוי שארף אז קיינער האט זיך נאכנישט דערטרינקען? כי הא אזוי ווי די מעשה ווייל רבין, די הייליגע רבין הוה שקיל ואזיל אחורי דרבי ירמי' איז אמאל געגאנגען אויפן וועג אונטער רבי ירמי' אגודא דימא דסדום ביי די זייט פון ים המלח אמר ליה פרעגט רבין רבי ירמי' מהו למימשי מהני מיא בשבת און מ'מעג זיך אפוואשן שבת מיט די וואסער? יא? זאגט רש"י, מי אסור משום רפואה, צו איז אסור אלס רפואה ווייל דגזור רבנן בכל רפואה בשבת, די חכמים לאזן נישט מאכן קיין שום זאכן וואס היילט אויס שבת, א גזירה משום שחיקת סממנים, ואלו מרפאות את העין, ס'היילט דאך אויס די זאלץ וואסער פון ים המלח היילט אויס די מענטש די אויגן, אמר ליה האט רבי ירמי' געזאגט שפיר דמי, ס'איז מותר, זאגט רש"י דלאו מוכחא מילתא דלרפואה עביד, ס'זעט נישט אויס ווי ער טוט עס פאר רפואה, אף על פי שמרפאין שרי, ווייל די גאנצע די טעמא דרפואה דאסירא ליתא אלא גזירה שמא ישחוק סממנים. די גאנצע זאך וואס די חכמים אסר'ן צו זיך אויסהיילן שבת איז א גזירה, דארף עס אויסקוקן שטארק ווי ער טוט עס פאר רפואה. פרעגט ער אים ווייטער, ס'טייטש א מענטש וואס וואקט דורך קען איך מיינען אז אז ער וואשט זיך פלעין אפ מיט די וואסער. פרעגט ער אים מהו למימץ ולמיפתח, מען זאל זען ווי א מענטש שטייט און ער עפנט אויף די אויגן און ער מאכט צו די אויגן מיט די וואסער אז די וואסער זאל אריינגיין, אמר ליה זו לא שמעתי, דאס אליינס האב איך נישט געהערט, אבער איך האב געהערט אויף א אנדערע שאלה כיוצא בה שמעתי אמר רבי זירא, זימנין אמר ליה משמיה, אמאל פלעגט ער עס נאכזאגן פון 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 רב מתנה'ס נאמען, וזימנין אמר ליה משמיה דמר עוקבא. כאטש רבי זירא'ס צוויי רבי, איינער געווען רב מתנה, איינער געווען מר עוקבא, ותרוייהו משמיה דאבוה דשמואל ולוי אמרן. כאטש סיי רב מתנה און סיי מר עוקבא האבן דאס נאכגעזאגט פון די טאטע פון שמואל און בשם לוי. איינס האט מען נאכגעזאגט פון שמואל'ס טאטע, איינס פון לוי. חד, איין הלכה איז, איינער האט, חד, איינער האט געזאגט. חד אמר יין בתוך העין, זיך צו וואשן שבת די אויגן מיט וויין, ווען מען עפנט אויף די אויגן מאכט צו איז אסור, ווייל מען זעט קלאר אז מען מאכט עס רפואה, אבער על גב העין, לייגן פלעין וויין אויף די אויגן אן אויף אויפמאכן און צומאכן איז מותר, ווייל ס'זעט אויס פלעין ווי דו ווילסט דיך אפוואשן די אויג, און וחד אמר איינער זאגט א אנדערע הלכה רוק טפל, ווען א מענטש שטייט אויף צופרי פאר ער עסט, פאר ער וואשט אויס די מויל, האט ער זייער א שארפע שפייעכץ אין די מויל, דאס קען אויך אויסהיילן א מענטש, רוק טפל אז מען שפייט אראפ איז אפילו על גב העין, אפילו דו מאכסט נישט אויף און דו מאכסט נישט צו איז אסור, ווייל קיינער גייט נישט לאזן מען זאל אים שפייען אויף די אויגן, סאו קומט אויס אז דו זעסט אז מען לייגט שפייעכץ אויף די אויגן איז א סימן אז דאס איז געהעריג רפואה. איז נאכאמאל במילא. זאגט אים, זאגט אים נאכאמאל, רבין גייט אין בעק פון ר' ירמי' און ער פרעגט אים צו מען מעג עפענען און צומאכן די אויגן, איינער האלט מיט? רבין פרעגט ר' ירמי' צו מען מעג זיך וואשן מיט ים המלח, זאגט ער אים יא. עפענען און צומאכן די אויגן, זאגט ער איך ווייס נישט, אבער איך האב געהערט ווי ר' זירא האט אמאל נאכגעזאגט פון ר' מתנה אדער ר' מפא מר עוקבא אז עפענען און צומאכן די אויגן ביי וויין, איז ניכר פאר רפואה, סאו לכאורה ביי די ביי די מי סדום איז אויך אסור. סאו דאס קומט ארויס פון די פון די עדות פון רב דימי וואס ער זאגט אז קיינער איז נישט געטרינקען געווארן אינעם אינעם ים המלח ווייל ס'איז אזוי געזאלצן. יא דא קומט דא קומט צו די גאנצע זאך. זאגט רש"י כיוצא בו שמעתי דהיכא דמוכחא מילתא דלרפואה עביד אסור. ואם מימר צו מיפתח נמי מוכחא מילתא. זאגט רש"י, והאי אסהדותא דרב דימי דאמר לא טבע גברא בימא דסדום, נפקא לה מינה הא, אז כיוון דמליחא טבעא וויבאלד ס'איז אזוי געזאלצן אז א מענטש קען זיך נישט דערטרינקען, מסי, היילט עס אויס, ואסור למימץ ולמיפתח. זייער פארשטענדליך. גייט די גמרא נאר פרובירן דא אויסצופיגערן, אויסצוגעפינען, ווער האט געזאגט וואס. וואס קומט פון די טאטע פון שמואל, און וואס קומט. פון לוי, תסתיים, איך האב א ראיה דאבוה דשמואל הוא דאמר יין בתוך העין אסור, איך האב א ראיה אז די טאטע פון שמואל זאגט אז וויין וואס דו לייגסט אויף די אויג איז אסור, על יין בתוך העין אין די אויג איז אסור, על גב העין מותר. מדאמר שמואל, שמואל האט געזאגט שורה אדם פיתו ביין, א מענטש מעג איינווייקן א חלה אין וויין, ונותנה על גב העין בשבת און לייגן אויף די אויג אפילו אז ער טוט עס לצורך רפואה, א מענטש וועט מיינען אז וואס? ער וויל עס פלעין צו טוהן פאר וואשן. נו, פון וועם האט עס שמואל געהערט? דשמיע ליה ממאן? לאו דשמיע ליה מאבוה? לכאורה האט ער עס געהערט פון זיין טאטע. איז מסתבר צו זאגן אז ווען רב זירא האט נאכגעזאגט פון רב מתנה אדער פון מר עוקבא, וואס זיי האבן נאכגעזאגט איין הלכה פון אבוה דשמואל און איין הלכה פון לוי, אז די הלכה פון פון בלינקען מיט די אויג אין די אויג און אויף די אויג מעג מען, דאס איז פון שמואל'ס טאטע. פרעגט די גמרא ולטעמיך הא דאמר שמואל, שמואל זאגט רוק טפל אפילו על גב העין אסור, שמואל האט געזאגט נו, דשמיע ליה ממאן פון וועם האט ער עס געהערט, אילימא דשמיע ליה מאבוה, ער האט עס געהערט, אז דו וועסט מיר זאגן אז ער האט עס געהערט פון זיין טאטע, אלא לוי ולא חדא אמר, אויב דו זאגסט מיך אז דו האסט געהערט איינמאל אז שמואל זאגט אז מען טינקט איין חלה אין וויין מעג מען עס לייגן אויף די אויגן, האט ער עס געהערט פון זיין טאטע, סאו דאס האט ער אויך געהערט פון זיין טאטע, סאו לוי האט גארנישט געזאגט, אלא חדא ליה שמיע ליה מאבוה, וחדא שמיע ליה מלוי, ולא ידענא הי מאבוה הי מלוי. ביז ווי גיימער? מרדכי. כ'הער נישט. אדער? נאך א הלכה וואס האט צו טון מיט אויסהיילן די אויגן שבת. אמר מר עוקבא אמר שמואל שורה אדם קילורין מערב שבת, א מענטש מעג מאכן א קילורין ערב שבת, מישט אויס וויין מיט וואסער מיט נאך אפאר זאכן, מאכט פון דעם עפעס א געוויסע שמיראכץ פאר די אויג, ונותנה על גב עיניו בשבת ואינו חושש, און ער דארף נישט חושש זיין אז מענטשן וועלן מיינען, ניין, ואינו חושש, ניין, ואינו חושש. ווי רש"י? אה, ונותנה על גב עיניו. דלדידהו, כיוון דאצרכוהו לשרותו מערב שבת, וויבאלד די חכמים האבן עס געהייסן מאכן ערב שבת, איכא היכירא, וליכא למיגז, איך דארף נישט מורא האבן. אז ער וועט קומען עס מאכן אין שבת. ומאן דחזינהו סבר, איי אנדערע מענטשן, זיי האלטן דרחיצה בעלמא הוא דקסבר שהוא יין. בר ליואי הוה קאי קמיה דמר עוקבא. בר ליואי איז געשטאנען אמאל פאר מר עוקבא חזייה האט ער געזען אז מר עוקבא דארף חזייה האט מר עוקבא געזען דהוה מאיץ ופתח אז דער בר ליואי עפנט אויף ער בלינקט מיט די אויגן שבת אז די קילורין די די מעדעצין זאל די טראפן זאל אריינגיין אין די אויגן אמר ליה כולי האי ודאי לא שרי מר שמואל עד כדי כך האט זיכער נישט זאגט רש"י דמוכחא מילתא וויבאלד ס'זעהט אויס ווי ס'איז צורך רפואה. גיימער אריין דא אין די אלע סגולות. נאך איין קליינע גמרא שמעון. שלח ליה רב ינאי שלח ליה רב ינאי למר עוקבא לשדר למר מהנך קילורין דמר שמואל. שיק מיר אביסעלע פון די קילורין פון שמואל. שמואל איז דאך געווען, זאגט רש"י, מר עוקבא הוה שכיח גבי מר שמואל, מר עוקבא האט זיך געדרייט ביי שמואל, ואב בית דין היה בימיו, און שמואל איז דאך געווען א דאקטער. שלח ליה האט אים מר עוקבא צוריק געענטפערט, שדורי משדרנא לך, איך גיי דיר ודאי שיקן, דלא תימא זאלסט נישט זאגן צר עין אנא אז איך בין א קארגער מענטש, אז איך וויל עס נאר האלטן פאר מיר. אבער זאלסט וויסן אלא הכי אמר שמואל טובה טיפת צונן שחרית, איין טיפת צונן וואס מען לייגט אריין אין די אויגן צופרי איז בעסער ורחיצת ידיים ורגליים בחמין ערבית, און זיך באדן ביינאכט מכל קילורין שבעולם. אז וואס? מען וואשט זיך אפ די אויגן צופרי, אז טיפת. קאלטע וואסער אין די אויגן צופרי, און מען און מען וואשט זיך ביינאכט ידיים ורגליים בחמין, איז מכל קילורין שבעולם. תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אמר ר' מונא משום רבי יהודה, טובה טיפת צונן שחרית, ורחיצת ידיים ורגליים ערבית מכל קילורין שבעולם. גייט די ברייתא ווייטער זאגן, הוא היה אומר, די הייליגע רב מונא האט געזאגט, יד לעין, שמעון הער אויס, רש"י זאגט דא אז מען גייט דא רעדן אלעס אויב מען אלעס רעדט מען דא פאר נעגל וואסער, ווען א מענטש שטייט אויף צופרי איז דא א שלעכטע רוח וואס היט אויף זיינע הענט, שלעכטע זאכן רוען אויף זיינע הענט, און אויב ער כאפט אן די אויגן יד לעין, אויב ער כאפט אן די אויגן תקצץ, ענדערש וואלט מען געדארפט אפשניידן די הענט פארדעם, ווייל ווייל ער מאכט, זאגט רש"י נוח לו שתקצץ, ווייל שרוח רעה שורה על היד, ומסמאתו, ס'מאכט אים בלינד. זייער א שארפע גמרא, מען דארף וואשן נעגל וואסער, ווייל מען טאר זיך נישט קראצן די אויגן פאר נעגל וואסער. יד לחוטם, א מענטש שטעקט אריין די הענט אין די נאז, תקצץ, ענדערש זאלסטו אפשניידן דיין הענט שמעון, ווייל ווייל אויב דו גיסט נישט אפ קיין נעגל וואסער קענסטו חרוב מאכן די נאז. יד לפה, תקצץ, יד לאוזן, תקצץ, יד לחסידה, זאגט רש"י חסידה, ריפדא דקסילתא, א פלאץ ווי מען האט געמאכט א נידל, מען האט גענומען בלוט, תקצץ, יד לאמה, תקצץ, יד לטבעת, לפי הטבעת, תקצץ. ס'איז דא וואס לערנען מרדכי אז נישט אלס רעדט זיך דא וועגן נעגל וואסער. למשל יד יד לחסידה ווערט גע'פסק'נט אין שולחן ערוך מסתם אזוי, א מענטש שפילט זיך ארום ביי א פלאץ ווי ער האט א אינפעקשאן, מאכט ער זיך חרוב. די זעלבע זאך יד לאמה, מ'קען מוציא זיין זרע לבטלה, די יד לטבעת, וועסט דיך מאכן פון דעם העמערוידס, תקצץ. יד לגיגית איז אויך תקצץ. זאגט די ברייתא ווייטער יד מסמא. פארוואס? ווייל די יד, זאגט רש"י יד לעין מסמא קודם נטילה, פאר דו וואשט נעגל וואסער. יד מחרשת. ס'מאכט, ס'מאכט טויב אויב דו וואשט נישט קיין נעגל וואסער. יד מעלה פוליפוס, ריח החוטם והפה. אז וואס? ס'מאכט א שלעכטע, אז מ'וואשט נישט די הענט. זאגט רש"י דא, ולי נראה דיד לאמה לאו לענין שחרית נקט לה, אלא משום דמביא לידי קרי, אז ס'ברענגט א מענטש זאל מוציא זיין זרע לבטלה, אזוי ווי די גמרא זאגט מסכת נדה, אמרינן בה יד לאמה תקצץ, משום דתניא בה נמי לטותים תקצץ תניא נמי גבי הנך, וכן יד לפי טבעת, למשמע שהדבר מביא לידי תחתוניות, ס'ברענגט נישט גוטע זאכן. תניא אונז האמיר א ברייתא ר' נתן אומר בת חורין הוא זה, בת חורין הרוח השורה על ידיים לפני נטילה, ומקפדת עד שירחוץ ידיו שלש פעמים, מ'דארף וואשן די הענט דריי מאל. אמר רבי יוחנן. פוך, אם נותנו בעיניו זאגט רש"י אויב לייגט ער אין די אויגן די מין זאך וואס מאכט שיין די אויגן, מעביר בת מלך, נעמט עס אוועק די שד וואס הייסט בת מלך, זאגט רש"י אם הזיקה לעיניו, ופוסק את הדמעה וואס נעמט אוועק די טרערן, ומרבה שער בעפעפיים, און ס'מאכט זאל צוריק וואקסען די אויגן ברעמען. תניא נמי הכי רבי יוסי אומר פוך מעביר בת מלך ופוסק הדמעה ומרבה שער בעפעפיים. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. וואס נעמען מיר ארויס פון די דף? מרדכי, געהאט שיינע זאכן דא. הא? כ'הער נישט? מ'דארף וואשן נעגל וואסער, מ'וואשט נעגל וואסער.